ia ʻa e ongoʻi ilifia. Kiʻi lōloa 46, ko e 19 ki he 9, ki he ʻOtua ko ʻetau koloa ia. Tau fai ia kae motu ilifia. ʻIsileli ʻenau viva ʻi he Palesiteni mālōlō. Mau hiki atu ʻOtua. Mau fakaʻapaʻapa mo salute kiate koe. Ko e pani ē. Ko e tamaioʻeiki ē. Toe ʻoange ange pē mo ha ngaahi ʻaho, mo ha ngaahi taʻu. Fai ai hono fatongia ʻi he fāmili pea mo e siasi pea mo e fonua. Kakai fai pule pea fonua. Tau ke fononga fakamaama, kae pea fononga. Kae ke fai pē tau pule pē ʻo ia ngā ʻOtua, mau lotu kiate koe. Alo mautolu. ʻA e loto, pea mo e ʻilo fakaʻotua ke fai ʻaki. ʻA e tataki, ʻa e meʻa fakalaumālie ʻa e siasi. Kau faifekau e vāhenga. Ē, kau faifekau ʻa e konifelenisi, mau fakaʻapaʻapa ʻi he meʻa kotoa kiate koe. ʻIlo ange pē koe ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku taau ke mau ngāueʻi. Mau ʻe tuku fakatatau ki heʻemau ʻilo mo homau loto, ʻemau fesituaʻaki. Fakafetaʻi, pea ke ʻi vaka pē. Mālō kau ʻe faʻahi tangata mo e faʻahi fefine. Ko e kau ngāue, kau faifekau, poupou mei loto fale, ko e kau setuata ʻa e konifelenisi, ʻe fakalava e houʻeiki fafine. ʻApai kotoa, kotoa atu ʻOtua. Ke ke fakamolemole, hāʻele mai. ʻO taki kimautolu. Huluhulu homau ngaahi hala. Ke mau ʻilo e meʻa ʻoku taau ke mau fononga ki ai. ʻOku tuku ke mau fononga mahamahalo. ʻE ke mau hē kimautolu. Mālō kau e fānau. Mālō kau e ongo mītia. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō mai e puleʻanga ni. Kau minisitā. Ko e palēmia. Ko hono kau taki ʻEiki. Fakamaama pē. Tuku ke nau ʻilo ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia meʻa ʻOtua. Mana tuʻa, tapote ki Uelingatoni. ʻE kia Fīnau ʻi he Saute. Ko ʻemau fekauʻaki ʻi he huafa ʻo e ʻOtua. Māʻoniʻoni. ʻIkai ke muʻa toe taha ia ʻoku ke feua ke mau fekauʻaki. Sīsū tokotaha pē, ʻa e Fakamoʻui ʻo māmani. Mau mātuʻa, tuʻo ono ka pehē ki he Taʻahine Kuini. Pilinisi Kalauni, pea mo e Fuifuilupe. ʻEiki ē, ko e kiʻi fonua, ko e kiʻi fonua masiva mo vaivai. Ka ko e vaka, ka ʻoku mālohi noa pē e vaivai. Pea ʻoku tuʻu e vaivai ia ke kainga. ʻE tuʻu e vaivai ia ke ngāue. Fakafetaʻi ʻOtua, ʻe mau maʻu ʻOtua pehē. ʻE fakaʻai homau masiva. Mau manatua e kau taki lotu. Ngaahi siasi fakakalisitiane. Lotu ʻo fitu kātoanga. Ko māholo fale. Mamafa e ngāue ʻoku hili ia ki hoʻo tamaioʻeiki. Ko ʻemau kole ʻEiki, fakamaʻamaʻa e kavenga. Fakamolemole ʻAfiona, ʻola mai ʻo tokoni. Mau lotu ʻa e Sekelitali. Pehē ki he ʻEiki Pule. Faifekau Pule ʻo Tongatapu. Faifekau Pule ʻo Ngaahi Motu. Faifekau Pule ʻa e ngaahi vahefonua puli, ʻEiki, mau lotu. ʻIlo lelei pē he ʻAfiona ia. Ko e anga hono fakatahataha kimautolu, ke mau ngāue fakataha, ke mau fekoekoeʻi. Hehina ʻemau moʻui. Ko e ngāue puleʻanga. Ko e ngāue ko eni, ko e ngāue ko e puleʻanga. ʻIkai mau toe taha, mau toe ngāueʻanga ke mau fie ngāue ai. Ngāue pē mo puleʻanga. Ko e ngāue lotu. Ko e ngāue efiafi ni. ʻO se lani ki he vilingia e moʻunga. Kai ke poto ia mo maama. Ko e poto fakaetangata, ngata pē ia ke ʻosi. Mau kole pē poto fakaʻotua ke fai atu mau fakakakato he. Hiva mo e lotu ʻoku toe fakakakato ia ʻo na tala ʻo mau ʻEiki. ʻĒmeni. Sāpate ena ia ko e folofola mai ka. Pea naʻe lau hono hingoa ki he toko tolu naʻe ongoongo. Naʻe ongoongo lahi ange ia ʻi he toko 30, ka naʻe ʻikai tatau ia mo e ʻuluaki toko tolu. Pea naʻe fakanofo ia ʻe Tēvita ke tuʻu ki muʻa ʻi heʻene kau mātuʻa ʻalea. Pea ko ʻAsaeli ko e tehina ʻo Sioape, ko e tokotaha ia ʻi he toko 30. Ko ʻElihanani ko e foha ʻo Toto mei Petelihema. Ko Sama, ko e tangata Heloti, ko ʻElika, ko e tangata Heloti, ko ʻIlesi, ko e tangata Paleti, mo ʻIla, ko e foha ʻo ʻIkesi, ko e tangata Tipoa. Ko ʻApiesa, ko e tangata ʻAnatoti, mo Mipunei, ko e tangata Husati. Ko Saimoni, ko e tangata ʻAhoi, ko Melei, ko e tangata Nitofa. Ko Helepi, ko e foha ʻo Peana, ko e tangata Nitofa. Ko ʻItei, ko e foha ʻo Lipei, mei Kipea, ko e fānau ʻa Penisimani. Ko Penaia, ko e tangata Pilatoni, mo ʻItai, ʻi he ngaahi teleʻa ʻa e kau tangata. Mita lōloa, 424, mita lōloa, ko e tau ʻa māmani hulu pau ʻe mamahi. Mo e ʻai tokolahi liʻaki honau ʻaho. Mita lōloa, 494, mea mita hiva. Ko e tau ʻa māmani hulu pau ʻe mamahi. Mo e ʻai tokolahi liʻaki honau ʻaho. folofola. Kātaki ʻa e te moʻui. Kātaki atu kātoa ki kai, fai ʻo e matāpule. Kātaki e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Kātaki e faifekau pule vahefonua. Kātaki e faifekau pule faiʻanga. Kātaki atu ki he kau vāhenga, mo e kau faifekau ʻa e konifelenisi. Kau sētuata ʻa e konifelenisi, kau faifekau poupou mei loto fale, kau sētuata ngaahi kolo, sea kalava ʻo e houʻeiki fafine, ʻo kau ngāue, talavou mo e finemui, pehē ki he fānau, kātaki atu ki he mītia. Kātaki atu ki he ope, talangataʻa ia te au ʻo fai ki tuʻa atu. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakakakato fatongia fai ʻetau kiʻi malanga. Ko ʻetau veesi malanga ko 2 Samiuela pē vahe 23, veesi 22. Ko e ngaahi lea ko eni, ko e ngaahi meʻa ni naʻe fai ʻe Penaia foha ʻo Sihoiata. Pea naʻe lau hono hingoa ki he toko 300. Lau e lēsoni ko eni ka siosio ke au ia ʻoku fai ka naʻe fai. Kae kehe, ʻoku pehē ʻetau fononga. Te u fokotuʻu ʻetau kaveinga ke fakamāʻopoʻopo ki ai e ngaahi fakamatala. Ko ʻetau ngāue ki he ʻOtua. ʻE ala pē ke moʻoni mo taʻemoʻoni ʻo kapau ʻe muimui totonu mo muimui moʻoni ʻa e foha ki he ngāue ʻa e Tamai. Pea ʻe ala hiki ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo tuku ia ke manatu melie ki ai e kāinga mo e siasi, pea mo e kolo, pea mo e fonua. E ngaahi ngāue maʻongoʻonga naʻe fakahoko ʻe he Tamai, toe ʻalu hake pē foha ʻo fakahoko pē ʻa e ngaahi ngāue maʻongoʻonga ko ia. Ko e efiafi ni ia. Talanoa eni kia Sihoiata, ko e tamai mo hono foha ko Penaia. Ko Penaia. Ko hono mālie ʻo e talanoa, muimui totonu pē foha ki he ngāue naʻe fai ki he tamai. Tamai toka, toka e foha. Tamai loto lahi, loto lahi e foha. Tamai ʻapasia ʻOtua, ʻapasia e foha. Tō ai ʻetau veesi malanga he efiafi. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai ʻe Penaia, foha ʻo Sihoiata. Pea naʻe lau hono hingoa ki he toko 300. Vahevahe pē malanga ki he kiʻi konga ʻe ua. ʻUluaki, ko hai ʻa Penaia? Ua, ko e hā e ngāue maʻongoʻonga naʻe fai ʻe Penaia? Tau kiʻi foki mai ange ki he fai ʻetau kiʻi talanoa fakahisitōlia. Tau talatalanoa ange ki he feinga ai, ko hai koā ʻa Penaia ko ē? Ko hai mo Penaia ʻe taha? Ko Penaia ʻi he veesi 22, ko hai mo Penaia ʻi he veesi 32? ʻOku ʻikai ke na fekauʻaki kinaua. Penaia kehe pē veesi 22 ia, Penaia kehe pē veesi 32 ia. Ko e veesi 32 ko Penaia ʻe hā ʻi Kaleni. Ko Penaia ko eni ka tau fononga ange pe ko Penaia ia mei fē. ʻOsi talamai pē he kiʻi veesi, ko Penaia ko eni, ko e foha ʻo Sihoiata. Pea ngata ia ai e fakamatala. ʻIkai ke fuʻu mahino fau. Ka tau kiʻi sio ange ki he tukufakaholo ko Sihoiata. Pea ʻosi ko ia ka tau kiʻi sio fakavavevave ange ki he tupuʻanga ko Penaia. Pea tau toe foki mai pē ʻo sio ange pe ko fē koā, hai, ko hai ʻa Penaia. Ko Penaia ko e foha ʻo Sihoiata. Ko e ʻuhinga ko ē Sihoiata ʻi he lea Hepelū, ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova. Sai, ko Sihoiata ko e taulaʻeiki lahi. Ko e taulaʻeiki lahi ko eni, ʻi he kuonga ʻo e tuʻi Siuta ʻe tolu. ʻUluaki, ʻAhasaia, ua, Kuini ʻAtalaia, tolu, Tuʻi Soasi. ʻA ko e pango. Ko Sihoiata ko eni naʻe ʻikai ko ha hako ia ʻo Siuta, foha ko ē ʻo Sēkope. Kae talamai ʻe he kau fakatotolo ʻe tala ia. Toe talamai pē ʻe he kau fakatotolo ko e Līvai. Ko e pule eni he fale ʻo ʻĒlone. Naʻe ngāue vāofi ʻa Sihoiata ia pea mo e hako ko ē ʻo Siuta. Faʻahinga ko ē naʻe ʻi he laine tuʻi, Kingi Tēvita. Sai, ko Sihoiata. Naʻe mali ʻa Sihoiata mo e pilinisesi ko Siosepā. Ko e pilinisesi ko eni mei he fale, ko e fale ia ʻo Kingi Tēvita. Siosepā, ko ʻene tamai ko Siolame. Tuʻi Siuta ia hono nima. Tuofefine ʻo e tuʻi ko ʻAhasaia. Ko ia naʻe ngāue ko e fononga pea pekia ʻa ʻAhasaia. Kae tapi leva ʻa Kuini ʻAtalaia ki fonua. Ngāue pango ko ē naʻe fai ʻe Kuini, ne ʻomai ʻo tāmateʻi kotoa. Ko ia pē naʻe piki ki he hako laine tuʻi ʻo Tēvita. Tāmateʻi. Kae fai ʻe Sihoiata e kiʻi ngāue lelei. Hanga ʻe Sihoiata ʻo ʻave pilinisi hoko. Pea mo ʻene fefine tauhi. Fefine ko ē naʻe tauhi pilinisi hoko. ʻO ʻave ʻo fakahū ki he fale ʻo Sihova. Maluʻi e tauhi. Kae feinga holo ʻa ʻAtalaia, pe ko fē koā pilinisi hoko ke tāmateʻi, ke mate ʻaupito e laine fakatuʻi ʻo Tēvita. Tuku ia ai he taʻu ʻe ono. Taimi tatau pē ʻoku feinga ʻa Sihoiata, ko e hā e faʻahinga ngāue ʻe fai ke liua ʻaki ʻa ʻAtalaia, ʻa e kuini. Faifai pē ʻo liua ʻa ʻAtalaia. ʻOsi ko e taʻu hono ono, hono fufū ko ē ʻa e pilinisi hoko pea mo e tokotaha tauhi, taʻu hono fitu. Fakanofo ko e tuʻi Siuta. Tuʻi Sioasi. Ko e tamai eni. Ko e ngāue lelei ʻe taha naʻe fai ʻe Sihoiata. Ko ʻene hanga ia ʻo fakaʻauha kotoa ʻa e ngaahi fale tope ai. Laiki e ngaahi ʻīmisi, pea kau ai mo hono tāmateʻi e taula pea ʻi loto Mātani. Pea fakamāʻopoʻopo leva ʻa e ngaahi ngāue kotoa, kotoa, kotoa ʻa Sihoiata. ʻAho naʻe pekia ai pea ko e tuʻutuʻuni. Ko e pekia, ʻe tanu fakataha ia mo e haʻa tuʻi Siuta ʻi he kolo ʻo Tēvita. Ko e kiʻi kamata mei ai, ko e kiʻi tuʻutuʻa ia, ia tamai ʻa Penaia Sihoiata. Ka tau sio ange ki he kolo ko ē naʻe tupu hake ai ʻa Penaia. Tupuʻanga ʻo Penaia ʻi he kolo ko ē ko Kapesili. Ko e ʻuhinga e lea Kapesili ki he Hepelū, fakatahatahaʻi ʻe he ʻOtua. Ko e kolo eni, taupotu ki he fakatonga, ki he matakali Siuta, Kapesili. Kolo eni, naʻe fāʻeleʻi ai e hūfanga he fakatapu ʻa Penaia. Foki mai e fakahē mei Pāpilone. Pea toe fakatahatahaʻi mai e kakai ʻo e kiʻi kolo Kapesili, ʻo nau toe fokotuʻu foʻou, nofoʻi foʻou, langa foʻou. ʻA ia ʻoku fakafuofua ia ki he kilomita ʻe 10, ʻa ia ko e maile ia ʻe 6, ki he tokelau hahake ko ē ʻo Peasipa. Ko e kiʻi kolo ko eni, pe ko e kiʻi fonua ko eni, ko e tokakovi ia. ʻA ia ʻene tokakovi pea mo ʻene toe fakatuʻutāmaki. Ka naʻe tokoni ʻaupito ʻene tokakovi mo ʻene fakatuʻutāmaki ki hono teuteu e kau sōtia ko ē ke ō he tau. Naʻe kau ʻa Penaia hono teuteuʻi ko eni. Ko ena ko e talēniti ʻo Penaia he malaʻe tau. Naʻe ʻaonga ʻa e tokakovi, ʻa e kiʻi kolo ni, pe ko e kiʻi motu ni, pe ko e kiʻi vahefonua ni, ʻi hono teuteu pē nai ia ki he malaʻe tau. Pehē ʻe he kau fakatotolo ako, naʻa nau fakahoa ʻa Kapesili ki he ʻēlia ʻo Kepe Tifola ʻi he fakatonga ʻo e toafa Siutea he ʻaho ni. Nautolu ko e hā naʻa nau folau ʻo aʻu atu ki Kepe Tifola, ko Kapesili ia he ʻaho ni. ʻOku ou pehē, ko hai ʻa Penai? Ko Penai ko e hako ʻo Kingi Tēvita. He ko ʻene faʻē ko e ʻofefine ʻo e tuʻi Siuta ʻi hono nima, ko Siholame. Mavahe ʻa e puleʻanga ʻIsileli, Siuta. Pea hokohoko mai leva e tuʻi Siuta, ʻalo ko ē ʻo Solomone, Lehopoame. ʻOsi ʻa Lehopoame, ʻApaiame. Hoko atu ʻa ʻAsa. Hoko atu ʻa Sihosafate. Hoko atu ʻa Siholame. Hoko atu ʻa ʻAsaia. Hoko atu e kuini ʻAtalaia. Pea Soasi, tangata pē valu. Ko e laine ko ē ʻoku ʻalu ia. Tau ʻunu mai pē ki he valu. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa Penaia ki Hepelū, ko e fokotuʻu ʻe he ʻOtua, pe ko e faʻu ʻe he ʻOtua. Ko Penaia ko e hako ʻo e talaʻofa ʻa ʻĒpalahame. Ko Penaia ko e hako ʻo e fuakava taʻengata. Fakamatala ʻa 2 Samiuela vahe 23. Folofola ʻa Sihova ʻi he loto ʻo Penaia. Tuku ai ʻene nāunauʻia fakaʻotua. Moʻoni pē ʻa e lau ko ē ʻa Hepelū ē. Ko e fokotuʻu ʻe Sihova ʻa Penaia. Kāinga ʻo e ʻEiki, ko ʻetau ngāue ki he ʻOtua, ʻe fokotuʻu pē ʻe Sihova ʻa e tangata mo ha fefine ʻoku ui ki he ngāue. Ko e nāunau fakaʻotua ko ē naʻe ʻia Penaia, naʻe hangē ia. 2 Samiuela vahe 23. Naʻe hangē ia ha maama ko ē ʻo e pongipongi he ʻaho laʻā. ʻIkai ʻaoʻaofia. Langi maʻa, hangē ko ha mohu ʻoku maʻuiʻui ʻi ha kelekele lelei ʻosi pē ʻa e ʻuha. Ko e ngāue ʻa Penaia. Ko e fale ʻo Penaia, naʻe tuʻu ʻia Sihova. Ko e fuakava taʻengata ia ʻa Penaia pea mo e ʻOtua. Kamata pē pē maama, mahino maʻa Penaia, ē? Ko e fale ko ia, maʻumaʻuluta, ʻilo ʻe he kau tufunga langa fale ko ē, ʻa e maʻumaʻuluta. ʻOsi ko hono haʻi e fale, ʻo ʻilo hono langa ko e fale pea haʻi e tahoki ʻi he alanga fale, pea pehē mai leva e tufunga, maʻumaʻuluta ngāue mo maʻu tangi. Ko kakato. Ko e ngāue naʻe hoko ki he fale ʻo Penaia. Naʻe maʻu, he ko hono kotoa fale, fakamoʻui pē he ʻOtua. Kotoa, kotoa ʻo Penaia, ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ngāue ʻa e ʻOtua he fale ʻo Penaia, ʻo fakamuka ke tupu ʻo tuʻuloa, taʻengata, pea taʻengata, pea taʻengata. Ka ko e nāunau fakaʻotua naʻe ʻia Penaia. Ko e folofola ʻa Sihova naʻe ʻai ki he loto ʻo Penaia, nāunau fakaʻotua ia. Ua, fakamoʻui ʻa Sihova he fale ʻo Penaia, nāunau fakaʻotua ia. Tolu, ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua naʻe ʻai ki he fale ʻo Penaia, nāunau fakaʻotua ia. Ko e tolu ko eni, tolu fakaʻotua kotoa pē. ʻIkai ko ha tolu fakaetangata. Kāinga lotu. Fakamanatu atu pē au ko ʻetau ngāue ki he ʻOtua. Fakaʻamu pē ke tau fai haʻatau fuakava taʻengata, ke tuʻu hota fale, tuʻu ho fale, tuʻu homou fale ki he ʻOtua. ʻE fakateu teunga mo hoku fale, fakateunga ho ako, fakateunga mo hoku ako. ʻAki ʻa e nāunau faka-ʻOtua. Naʻe toki kimuʻa mai pē hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanāunauʻi ko Penaia. Ko e meʻa muʻomuʻa naʻe hanga ʻe Penaia ʻo fokotuʻu hono fale, ʻene moʻui, ʻene koloa kotoa. Fokotuʻu ia ki he ʻOtua. Ko e kamataʻanga ia ʻene ongoongo. Konga ko ē hono ua. Ko e hā naʻe ongoongo ai ʻa Penaia? Naʻe ongoongo pē ʻa Penaia koeʻuhi ko ʻene ngāue. Tali pē ia mei he 2 Samiuela vahe 23. Tali hangatonu, tali nounou ʻaupito pē. Ka ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke fai atu hono fakamatala. ʻA e ngāue maʻongoʻonga naʻe fai ʻe Penaia. Ko Penaia, naʻe ʻikai pau ia he kau kelo ko ē ʻe toko tolu. Ko e kau kelo ʻe toko tolu, Sōseti, Hosapati, ʻEliesa, mo Sama. Ko e kau kelo ia ʻe toko tolu. Ko e meʻa ko ē naʻe makehe ai ʻa Penaia, naʻe ongoongo pē ʻa Penaia ʻo laka hake ia he foʻi toko tolu, ko e meʻa ko ʻene ngaahi ngāue naʻe fai. He ko e hā ʻene ngaahi ngāue naʻe fai, ʻuluaki, ʻene ngāue ko ē naʻe fai. Hanga ʻe Penaia ʻo tāmateʻi ʻa e tangata Moape. ʻIlo pē moutolu e tukufakaholo Moape. Tangata Moape, naʻe hangaʻi fakalaione, lotoʻi fakalaione, fakakaukau fakalaione. Meʻa kotoa pē tangata ko eni naʻe laione. Naʻe fetaulaki pē mo Penaia, tāmateʻi ʻe Penaia. Ua. Ngaahi ngāue fakalilifu naʻe fai ʻe Penaia. Fetaulaki ʻa Penaia pea mo e saianiti ʻIsipite. Haʻu e saianiti pea mo hono tao, ke tāmateʻi ʻa Penaia. ʻAlu atu ʻa Penaia pea mo e tokotoko, ʻo tāmateʻi ʻa e saianiti. Tolu. Fetaulaki ʻa Penaia pea mo e laione he loto luo. Pea naʻe ʻalu ʻo fēfē ʻena fetaulaki? Tāmateʻi ʻe Penaia e laione. Fā. Hanga ʻe Penaia ʻo tāmateʻi e solofaʻitau ko ē ʻa Tēvita. Pea fakanofo leva ʻe Solomone ʻa Penaia, ʻEiki pea ke pule ʻi he kau tau. Ko e ʻuhinga naʻe fakanaunau ai ʻa Penaia, meʻa pē taha naʻe ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau ai ʻa Penaia. Ko Penaia ko e tangata naʻe faitotonu ki hono taki, ki hono ʻeiki, ki hono. Malava pē ke tau ongoongo ʻa ʻetau faitotonu. ʻA ko e fakalotolahi ko ē mei he kakai tui ʻo hangē ko Penaia. Tuʻu ke matuʻu maʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ui kitaua ki ha faʻahinga ngāue, tuʻu ke matuʻu. Ko e tuʻu pē ke matuʻu he lau ko ē ʻa Pāholo mo e kau tangata lea Tonga. Ko e tuʻu pē ke matuʻu. Tuʻu ke matuʻu. Ko e nāunau eni naʻe fakanaunau ai ʻa Penaia. Ko Penaia ko e tangata naʻe loto toka. He naʻe ʻikai ke hola ia mei he faingataʻa. ʻAlu ʻo fetaulaki pea mo e laione he loto luo. ʻI he ia sisi. Fai ʻa e fetaulaki. Naʻe ʻikai ke hola Penaia mei he faingataʻa. Tau lea la ko e ikuʻanga. Kole kitautolu ʻe Penaia ʻi he efiafi ko eni, ʻaki pē ʻene falala ki hono ʻOtua. Ko ʻene falala ki hono ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakalāngilangiʻi hono ʻOtua. Ko ʻene tui ki hono ʻOtua, ʻoku ne hanga ia ʻo hiki hake ʻa e sō e ngaahi tui ko e ʻOtua pē. Ko e kole ko ē mei he 2 Samiuela, vahe 23. Tau tokanga faitotonu. Tau tokanga loto toʻa, loto lahi. Ni tau fai e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua. Fai melenga, fai ʻaki hotau ʻosiʻosinga mālie. Ko e ʻOtua, ʻoku ne makehe e meʻa kotoa pē. Naʻe ʻi he tafaʻaki ngāue ʻa Penaia naʻe hangē ia ha fefine hūfanga he fakatapu. Ko Penaia naʻe anganofo ʻi hono taki. Hanga pē ʻe he anganofo ʻa Penaia ʻo tala mai ʻi Siuti, ko au Penaia, ko ʻeku anganofo, ʻoku ou talangofua ki hoku taki, ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki hoku taki, ʻoku ou fakatōkilalo ki hoku taki. Pea toki ai foʻi laine. ʻO longoaʻa ai ʻa Penaia ʻi he anganofo. Ka ko e meʻa lelei ʻa e anganofo. Ko e uho ko ē ʻo 2 Samiuela vahe 23, ko hono maʻalali ia. Ko hono fai ia ʻo e maʻalali ki he moʻui ʻa e tokotaha ʻoku ne fai totonu ki hono ʻOtua. ʻOku ne loto toʻa e ngāue ʻoku ʻange ki ai ʻe he ʻOtua. Taimi ia ʻoku hiki hake ai ke hākeakiʻi ai ʻe kitaua meʻafale ʻa hotau ʻOtua. Pe ʻOtua, pe ʻOtua. Pe langilangi pe ʻOtua ʻi heʻeta ngāue. Ke tohi leva kitaua ai ʻo tau moʻua. ʻA e Penaia ʻo ngāue ʻi hono hēvani pē ʻi māmani. Ko ʻene hanga ʻo ngāue ʻi hono hēvani ʻi māmani. Fiemaʻu ʻe Penaia ke mate hono sino, kakano, ʻauha. Pulia hono fofonga, pulia hono tukufakaholo, pulia ʻa ʻene tamai, Sioia, pulia ʻene faʻē. Kae ʻasi ki he ngāue. ʻOku ou fehuʻi, ʻe lava ke pulia hota fofonga kae ʻasi ki he ngāue? Ko e taha ia fakalāngilangi ʻo e ʻOtua. Ke fakatokangaʻi e meʻa. Fakatokangaʻi ʻa Sīsū. Naʻe pulia ʻa e fofonga ʻo Sīsū he kalauni talatala. Kae ʻai ʻene ngāue ʻi hono taʻataʻa. Puhuʻi ai koe, puhuʻi ai mo au. Tauʻatāina ai koe, tauʻatāina ai mo au. ʻIkai ke ta toe nofo hoko atu. Ka ko ʻeta fakaiku ki hēvani. ʻI he ʻapi kuo teuteu maʻa kitaua. Mita 76, 253. Mita 76, 253. Pea ke tau fakahā atu ki he ʻAfiona ʻo lotu mo tokanga ki heʻene folofola, pea u mamahi leva heʻeku ngaahi hia, pea lotu ʻo falala ki hoku ʻEiki ʻofa. Mita 76, 253. Pea ke tau fakahā atu ki he ʻAfiona ʻo lotu mo tokanga ki heʻene folofola, pea u mamahi leva heʻeku ngaahi hia, pea lotu ʻo falala ki he ʻEiki ʻofa. Pea ke tau fakahā. Naʻe lau ia ko e kau toʻa ʻi he kuonga ʻo e Tuʻi ko Tēvita. ʻAmu pē homau loto ke pehē ni hoʻo meʻangāue ʻa kimautolu ʻi hoʻo ngāue, ke mau tuʻu maʻu taʻengau. Ke mau hoko ʻo fakamoʻoni ʻi he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke ngata ai ka tau feʻao mo koe. Mau ʻilo ka māvae mo koe ʻikai ke mau lava. Mālō. Fakakoloa e efiafi ni maʻa kimautolu mo hono kolokola. Ngāue fakatanga ʻa e Laumālie Sēpesepesi. Ko e ʻEiki kātoa ki he Kali mo Haʻa Matāpule. Laumālie Lelei ki he ngaahi palesiteni, mālō. Laumālie Lelei pē Pule Vahefonua. Lelei pē kau faifekau vāhenga. Mālō pē siʻi kau faifekau ʻa e vahefonua. ʻE kuata fakakonifelenisi. Mālō pē kau fineʻeiki uitou pule. Kau faifekau poupou ʻi loto fale. Mālō e kau malanga kau mai tuʻunga ako nofo. Mālō siʻi kau fineʻeiki nau toka vaivai. Mālō pē kau sētuata, ua e kaveinga. Lelei pē kau tautua fanga. Koloa mai ʻUlulangi ʻoku mau kau fakataha. Tautolu pule ʻo Molomalo Saione. Mālō tāpuaki lelei pē ʻo mītia. Talavou mo e finemui ʻo Sefua homau manava. Fakafetaʻi e tau lelei. Fakafetaʻi e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ko e koloa kuo tō maʻa kimautolu. Maʻa e tangata malanga. Fakamolemole ʻikai kumi te fakamaau ki homau loto. ʻO ko ia ko e tūhulu ki homau vaʻe. Ko e maama ki homau hala he fononga mai. Mālō. Fakafetaʻi pē homau laumālie. Mālie pē faifekau ʻi Tonga. Ko e koloa kuo tō maʻa kimautolu. ʻInasi, tākataha pē ʻaho ʻaupito. Hoa mo e fānau, tāpuaki fakamonūʻia. Tau kotoa e moʻui ko e ngaahi fatongia kuo hā mei muʻa ni. Molemole ʻEiki. ʻA e ngāueʻanga uike tau ngāue. Tataki kimautolu. Fai mei langi ni siʻamau tāpuaki. Fakakakato ʻemau lotu taʻekakato. Huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo tāpuaki ke nofoʻia ho siasi, ʻi he ʻoua naʻa hili ka fai ko e taʻengata. ʻĒmeni.